Lugud tang papagbanalan, mamie tune kasaplalan. Muna mekad ing lugud ning Dios, ing sangkan obat mididinan tang pamikatagun ban kanita mipakayap at mipanuanan, migit lalu na ing mikatuneng kasaplalan king kayang karinan, makanyan yang pagtamasan ing kaganapan na ning bie. Makanyan nang mekad paganaka kekatamu ning kapagmasusyan nung makananu king bie. Metung a bageng pakikuanan tamung iwasan ya pin ing pagtaksilan la ring kekatamung pakamalan. King metung a banda, ing kekatamung lugud, ing kekatang pamiyabe, pakikuanan tayang papagbanalan. Potang maglarin tamu, sisisyan tamu ing kekatang pamikasala. Manti tamu mung papagbanalan ing lugud king bie tamu. Potang papakit tamu ing kayapan e mu king pamilya na ne, pati na karing aliwa, lalu na karing pakakalulu. Makanyan tayang papagbanalan ing lugud king kekatang pamibie-bie. At kanita ya manumbalik titibe itang malalam tamung pamakipag-ugnayan king Ginu. At king kapagnasang ing lugud tang papagbanalan, mamiang tune kasaplalan, makanyan tamung gaganakan na king kekatang bie, e tala sa pagtaksilan ding kekatang pakamalan. Kadua, ting kayabeng pamatulan, ting mayap tang dirikilan, at katlu, ting mayap a paintungulan, nya lugud ta't mamaralan.